Domsa níl golóir nervs rih an cluiche. Fáim mé nervhíiseach rih cluiche mar muna bhuaíonn tú bé an banisteir crosta agus féirt níos mó iarachta chur stracha an tréáil orintanta. Tá má níos fearr an búca lí. Sin gcónaí nervhíiseach. Chun na náróga hiúnú go mé amach agus buna mé líos an aon balla. Yeah, the Carla. Ní fáim. Fáil nervhíiseach rih cuid cluichí ba ceariste le ceariste éidir mar sin. Báiste splits? Yeah, just chaáil mar sin. Chun fan soccer Tugann Máire agus orintanta thugam sip stéisce. Chun na náróga réitú an álann tú isteach agus amach. Agus ligart gur gnáclathe den gnáthtrainál ribh agus nábhíh smaoin of rohór. Relax. Tá bhfuil níos áramach an drámhaile. Is cum faoin scór. Se is cluiche, is dír cluiche tám. Ní fáim nervhíiseach rih cluichí mar tá is a gcuin go bé an bua a gcuin mar táid comhíntaach sin. Faithful, okay. Ní fáim nervhíiseach mar tá a cluigeann ar mo glúna.